Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Mudah-mudahan kita semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini senja hari kita berada di Kali Gabus, dan untuk cuaca hari ini tadi siang habis hujan, juga sore ini tepat berada di Sarimukti, Desa Sarimukti, Gabus, depan pasar Gabus. Ya, ini pasar Gabus. Depan Villa Gading Harapan 5 tuh. Di atas awan mendung ya. Anginnya juga kencang. Ini sepertinya mau hujan besar sesuai dengan prediksi BMKG. Untuk saat ini Kali Gabus sudah dibuka penutup penanggulannya setelah selesai mancing kemarin, dan masih ada bapak-bapak pemancing yang masih bertahan. Di depan juga ada 1, 2, 3, 4, 5, 7 pemancing di depan, masih tetap berupaya untuk siapa tahu ada rezeki dari ikan-ikan lele nila yang ditebar 2 ton kemarin. Gelap sekali itu di depan. Masya Allah. Sebelah timur kayaknya sepertinya sudah turun hujan. Di selatan juga sudah gelap banget tuh. Awannya sama anginnya ya. Untuk lalu lintas di sore ini terpantau ramai lancar ya, baik dari depan sana dari arah kota Bekasi, lalu lintas ramai lancar. Juga dari sebelah timur dari arah tol Gabus juga ramai lancar guys. Anginnya, bendera aja sampai goyang-goyangnya. Dahsyat ini. Harus persiapan ini, siap-siap kalau nanti tiba-tiba turun hujan deras ini. Ini kita berada di depan gerbang Desa Sarimukti. Yang tidak berubah dari sini selain gerbangnya juga sampahnya. Tuh di depan sana itu ada sampah yang dari sejak konten di sini itu sampah tidak berkurang ya, walaupun ada upaya dibakar tapi bertambah terus. Sampahnya bertambah terus tuh. Itu baru lagi tuh. Yang plastik merah ini baru nih. Tuh plastik putih juga baru tuh, nambah lagi. Ya betul, di sini tuh di samping pasar ya. Tapi alangkah sebaiknya tuh disiapkan semacam dump truck gitu, karena volumenya di sini tidak terlalu banyak sih. Cuman kalau terus-terusan terakumulasi sekantong 2 kantong sehari ya lama-lama banyak juga. Mungkin harus disiapin dump truck biar setelah dibuang langsung diangkut ya. Masih lancar karena jalannya udah rata, lega, jadi simpul-simpul kemacetannya sudah mulai berkurang. Eksis memancing. Ini di depan pasar Gabus. Kita ke sebelah sini. Oh ya, di sini juga ada angler lagi memancing.
udah gelap sekali. Nah, ini depan perumahan PGH 5. Barangkali ada yang minat, tuh rumah masih pada kosong tuh. Mantap, jalannya udah bagus, ke tol deket, 5 menit ke tol. Depan pasar pula. Anginnya kenceng guys tuh. Waduh, bendera sampai kelebet-kelebet. Baik, terima kasih sudah menyimak video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.